Roedd hi'n benblwydd Trac Cymru, 21 oed, yn 2021, ond cafodd ein cynlluniau i ddathlu ei gohirio, fel oedd llawer eraill. Ond er y gweithaf yr anawsterau rydyn ni i gyd wedi wynebu dros y 2 mlynedd diwethaf, mae Trac wedi parhau i weithio ar ein cynhadaeth i wneud yn siŵr y gallu'n traddodiadau cerddoriaeth genedlaethol parhau a phynnu yn y blynyddoedd i ddod. So as we prepare to launch our exciting new vision for the organisation's future, we'd like to celebrate these 21 plus 1 years and share with you a few of our success stories. Allwn ni ddim gwneud y gwaith yma heb eich help. Mae Trac Cymru yn dibynnu ar eich cefnogaeth i barhau i wneud gwahaniaeth i fywydau pobl. A bydd eich roddion yn hanfodol i'n helpu ni i ddal ati i wneud ein gwaith ar gyfer treftadaeth diwylliannol y genedl.